Awe a keda firma un akuerdo importante pa loke ta trata e kontinuashon di desaroyo di nos sentro di siudat. Awor ku edifisio di Korte di Hustisia ta kompletamente renobá, ta toka turno na Willem de Zwijgerplein, ku ta e plasa situá nèt dilante Korte di Hustisia. Huntu ku kolega Sievinger i tambe ku kolega Eroskin komo minister di Finansas i minister di Infrastruktura, Huntu ku Monumentu Bureau i tambe ku FDA nos a firma ku un kontratista ku ta bai hasi e trabou di Willem de Zwijgerplein. E kontratista ta Bohama ku a gana e proyekto i pa nos e realisashon di e proyekto aki dilanti di edifisio di korte ta kompletá un renovashon hopi importante di e monumento, e edifisio di korte, huntu ku Watertoren i tur e desaroyo den sentro di siudat, ku e renovashon di Kaya Grandi, ku tur lokual nos a hasi den e área aki di Parlamento, Bestuurskantoor, edifisio nobo Kokolichi, e Archeologisch Museum ku ta den renovashon, e Havenkantoor ku ta den renovashon, e dos plazanan ku ta akoplá na e final i entrada di Kaya Grandi ku tambe ta kedando kla, Plaza Daniel Leo i Plaza Niki Habibe, e avenida tambe ku ta bai den direkshon di edifisio di korte ku ta bira e Mango Plaza manera nos ta yam'el, kaminda tin fontein tambe. Poko poko e bisa henter e sirkulo di renovashon den sentro di siudat ta biniendo kla i un proyekto importante ku tabata falta Tabata ta e plein dilanti di edifisio di korte i awe e proyekto aki a wòrdu otorgá na un kontratista pa e kuminsá e trabou. Pa loke ta trata monumentonan, trabounan ta sigui. Proyektonan asina ta kontribuí na e mehorashon di produkto Aruba i tambe pa hisa e kalidat di bida di nos siudadanonan. Nos ta papia aki riba tanto e aspekto físiko pero tambe sosial. Diferente di e monumentonan tambe di pais Aruba awor ta bai den renovacion. Nos tin edificio di e cas di gobernador ta bai den renovacion, nos tin e edificio stadhuis ta bai den renovacion. Asina tur e aspectonan di manera nos a bisa esakinan ta esnan cu ainda tabata falta pa por completa e renovacion di pais Aruba den sentido fisico. Den sentido social nos ta sigui, nos ta trahando ariba leynan nobo Pa keda yuda esnan di menos rekurso ku sosten di parti di gobièrnu. Nos tin tambe den e reparatietoeslag ku ta bin ku e lei di penshun un oumento atrobe pa yuda esnan bou di 2500 florin ku un yudansa pa e rekuperashon di poder di kompra ku nos a inisiá kuater aña pasá tambe por kontinuá. E kambionan ki ta fundamental pa bo por engrandesé nos pais sosialmente i ekonomikamente i nos ta kontento Ku e proyekto ku nos a firma awe ta inisiá, e ta un inyekshon tambe den ekonomia, ta krea trabou, e lo kuminsá na yanüari. E kosto di renobashon aki lo ta algo mas ku un mion florin i ta un proyekto ku ta forma parti di e totalidat di edifisio di Korte di Hustisia. E proyekto aki ta planeá pa tin un término di seis luna pa keda entregá.